Daut es eene goldne Box voll wieetvolle Dinja, doa soo irjentwua. Un dee woascht du sest noch nich finjen. Wan ekj trigjkjikj no some von miene Bootschoften, waut ekj jeprädicht hab, gaunz aum Aunfank, aus ekj prädjen deed, nä, ekj weet bie uk nich gaunz jeneiw, waut daut wia, wan ekj soo grulich nervous wia opp een Stage, ooda aus ekj opp irjent soo waut denkjen deed, oba ekj jleew, ekj deed, ekj docht soo waut, un ekj jleich some von miene oole Bootschoften nich to horchen. Ekj jleich aulmolich no mie selfst to horchen. Un wan jie noch mol prädjen, dan daut nich fuaz june Bootschoften trigj horchen, dan woa jie nich mea prädjen. Ekj jleich nich no mie to horchen, ooda ekj jleich leewa no wäm aundren to setten to horchen. Oba anyway, some von miene oole Bootschoften, dee haben väl met to doonen, met woo ekj Menschen vesieekj moaken Dinja to doonen. Woo ekj Farmasch hab Moot jemoakt, aules toch to loten un volltiedich enne Mission nenn to gonen. Woo ekj Business-Lied hab jesajcht, dee sullen äa Business vekjeepen un eent woo full-time ooda volltiedich pastoring un gonen, bloos äa Läwen eent woo hanjäwen, daut dee woaren schaufen, daut et to seenen es. Waut ekj nich jemoakjt haud, daut en dee Tiet, dan muak ekj Menschen Moot, väl fa Gott to doonen, enne Städ met Gott Dinja toop to doonen. Waut ekj nich wia enjeworden, daut ekj vesocht Menschen moaken Dinja to doonen fa Gott, enne Städ met Gott perseenlich to läwen. Un ekj weet nich, aus junt daut soo jeit, ekj jleew, daut dit mea von ons soo, daut wie doonen eenjemol Menschen Moot moaken, fa Gott to läwen, enne Städ met Gott to läwen. Wie vesieekjen eenjemol Menschen waut to moaken sennen, waut Gott dee nich hauptsächlich fa jemoakt haft. Un aus Läwenskjoakj hab wie eene Vision, un jie haben dee veleicht foaken jeseenen, un wan jie nich haben, dan wudd ekj jleichen, daut jie dit lieren. Wie haben dree Dinja en onse Vision, waut wie aus Läwenskjoakj jleewen, waut Gott ons haft jejäft, waut wie aus Läwenskjoakj wellen jleewen un läwen. Daut ieeschte es, wie wellen Gott leewen. Daut tweede es, wie wellen de Kjoakj deenen. Un daut dredde es, wie wellen de Welt beenflussen. Un woo wie dit doonen, daut es onse Mission, waut doarom es, woo wie dit wellen erreichen. Oba ekj well han, jie sellen moakjen, daut de Uasoak, wuarom wie dise Rieej von Bootschoften haben, haft besonda to doonen met daut ieeschte Poat, daut wie wellen Gott leewen. Wie wellen eene perseenliche Jemeenschoft haben met disen Gott, wan wie eenmol haben jesajcht, waut doa huach es, wie sent hia läach. Un woo kjenn wie dit moaken schaufen, woo kjenn wie met disen aulaheiljen Gott en eene Jemeenschoft komen? Un soo, daut es ons wichtich. Un daut tweede Poat von de Vision sajcht soo dit, daut sajcht, wie wellen de Kjoakj deenen. Nu, dit Poat kaun ons eenjemol von Wajch raufschubsen, wan wie nich oppaussen, waut wie doamet meenen. Krakjt soo goot aus dit deenen un dit gonen. Wie haben gaunz met Fliet, aus eene Kjoakj, hab wie ons entscheiden, daut wie wellen ieescht Gott leewen, ea wie de Kjoakj deenen. Wie wellen ea de Kjoakj deenen, ea wie en de Welt nengonen, de goode Norecht wiedabrinjen. Wuarom dit soo wichtich es, es wäajen, nu lot mie bloos gaunz kloa sennen, daut wan wie wellen Gott leewen, wie kjennen nich aundasch doonen, aus daut wie ons loten leewen von Gott. Doa es kjeen Wajch, daut du woascht Gott leewen, buta du woascht weeten, daut du jeleeft best von Gott. Un wie haben daut met Fliet, soo es dit en Order oppjestalt, en eene Rieej oppjestalt. Wäajen daut es een Dinkj, waut ons sea wichtich es, daut wie wellen Gott leewen, wie wellen eene Jemeenschoft haben, wie wellen met Gott sennen, ea wie irjent waut aundret en dise Welt doonen, ooda enne Kjoakj doonen, ooda irjent waut aundret doonen, for that matter. Wie wellen ons lieren, daut onse Jemeenschoft met Gott es wichtich. Nu, daut Thema, waut ekj vondoag well to junt metdeelen, woat goot mäajlich daut schwoaste sennen dol to schlucken von aul dee, waut wie en dise Rieej haben von vetalt. Because daut vondoagsche Thema, daut es een Thema, wua ekj jleew, wan wie nich no oppaussen doonen, sea väl evangelische Christen, dee sitten en disen Posture, waut ekj junt vondoag well metdeelen. Un wie sitten doabennen, wäajen wie jleewen, daut es een sea schmocka un sea feina Posture. Lot mie gaunz kort wadaholen, waut wie haben jedonen. De ieeschte Sindach, dan vetal wie, wada, moakj, daut wie vetalen von Gott un ekj. Wie vetalen von, woo kjenn wie met disen heiljen Gott en Vebinjunk komen, woo kjenn wie eene Jemeenschoft haben. De ieeschte Wäakj vetal wie von een Läwen onen Gott, un dit sent de Menschen, waut doa Angst haben, daut dee nich woaren jenuach kjennen fa Gott doonen. Dee läwen unja Druck, unja Angst. Väle von dee, dee komen doa väa un met de Tiet dan läwen dee äwa Gott, wua dee selfst Kontroll nämen un selfst entscheiden, waut to doonen. Gott siene Wieed sent nich wichtich. Väajen Sindach, dan räd wie von eene dredde Sort von Menschen, daut sent soone, waut doa fa Gott läwen doonen. Un dee nanen wie eenjemol consumerist Christians. Daut sent soone, waut doa bloos emma nämen ooda aunnämen doonen von Gott. Un om dit Problem leesen, dit Läwen von Gott leesen, haben väle Menschen vesocht to doonen. Wie wellen, kjeena von ons well ieejenkoppich sennen un ieejensinnich sennen un sajen, daut Menschen motten mie toodroagen un Gott mott mie toodroagen. Un soo wie, wan wie dit ieescht nich mea wellen, dan met eemol haben wie no de aundre Sied jeschowen un wie haben daut Problem vesocht to leesen. Oba daut feine Dinkj es, daut om dit Problem leesen, haben wie de Leesunk krakjt soo flach jemoakt aus daut Problem selfst. Un nu haben wie Menschen jemoakt, fa Gott to läwen. Un enne Städ von Gott bloos to nämen, to nämen, dan haben wie Menschen vesocht to moaken, fa Gott to läwen. Un dit haben besonda soone Christen jedonen, waut doa lenja Christen sent, soone, waut doa lang sent enne Mission jewast, ooda lang sent ieescht von de Kjoakj jeleit. Wie sent leicht, ooda Research sajcht, daut wie sent sea leicht bat doa, wua wie aule Menschen wellen moaken, daut doonen, waut wie doonen. Wie wellen aule Menschen moaken, mea un mea un mea fa Gott to doonen. Nu, ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba dit latste Poster, daut hieet sikj meist, daut dit es de christelje Wajch von Läwen, deit daut nich? Ekj well junt nich moaken de Haunt opphäwen, oba wan ekj junt froag, wäa well aula fa Gott läwen, dan wudd jie sajen, ekj jleew, meist aula sajen ekj. Wie wellen fa Gott läwen. Wie wellen Gott deenen. Wie wellen Gott jehuarsom sennen. Wie wellen mea Mission doonen fa Gott. Wie wellen mea fa Gott doonen. Oba es daut de rajchte Wajch, om eene Jemeenschoft haben met disen Gott? Ekj well fuaz von Aunfank sajen, waut daut Problem es von disen Wajch von denkjen. Krakjt soo goot aus daut een Problem es fa dee, waut doa von Gott läwen, es daut een Problem, waut doa fa Gott läwen, wäajen aule beid von dee, dee jlikjen de Dinja, waut wie kjennen jäwen un waut wie kjennen nämen, dolla aus Gott selfst. De Dinja, waut wie to jäwen haben, de Dinja, waut wie to nämen haben, dee jlikj wie dolla aus dän Gott selfst. Un soo von dise Menschen well ekj gaunz kort vetalen. Un vejäft mie, wan ekj oppdrekjen doo opp daut Thema, because ekj hab noch jiedet Mol vesocht, de negative Sied rut to brinjen von dise Sort von Menschen, because et es wichtich, daut wie seenen, daut wie nich wellen doabie setten. Wie wellen lieren, eene Connection haben ooda eene Vebinjunk haben met Jesus, waut doa halpt. Un eenjemol, un ekj weet nich aus du, oba ekj hab väl jehieet, ekj hab daut probably selfst jedonen, daut ekj Menschen, waut nich von Gott läwen doonen, aunfang to rechten, daut dee nich, sorry, de Menschen, waut doa fa Gott läwen ooda nich fa Gott läwen doonen, dee proow ekj to rechten, daut dee nich fa Gott läwen doonen. Wie haben äwa däm Kjoakjen jemoakt, ooda Generation von Christen enne Kjoakjen, enne evangelische Kjoakjen, enne goode Kjoakjen, wua doa von Mission vetalen, von Mission prädjen, un Mission sennen, ooda fa Mission jäwen, ooda ieescht opp Missionstrip sennen, ooda grunzen äwa de Menschen, waut doa nich en Mission sent, ooda grunzen äwa de Menschen, waut doa emma Sindachsmorjes toopkomen un dee foaren nich no de Mission. Un wie nanen dee fule Christen, wan dee nich en Mission sent. Wie nanen dee fate Christen, wan dee nich en Mission sent. Un dise Menschen, wie doonen sea leicht no dän Finja wiesen, sajen, wan du nich woascht fa Gott läwen, un enne Städ hucken un die loten bedeenen, dan best du bloos nich een sea gooda Christ. Un dit sent, soo aus dit räden de Menschen, waut doa fa Gott läwen. Ekj weet, daut ekj haud väle Frind aum Aunfank, aus ekj een Christ wort. Un väle von miene Frind un ekj selfst, wie wullen fa Gott läwen. Un ekj weet daut noch, aus wie en Bibelschool wieren, ekj haud eene gaunze Rieej von Frind, wie wudden ons vesaumlen, wie wudden Jebädsstund haben. Un ons de gaunz jratste Idee wia, nu daut wie Gott jefungen hauden, nu daut wie Jesus wieren, en Jesus sien Kjennichrikj nenjebuaren, nu wudden wie fa Gott läwen. Wie wullen de Welt veendren fa Jesus. Kaun ekj denkjen, woo väl Doag un Stunden wie haben jenomen, om to sitten un bäden, wua Gott ons wull hanschekjen, waut wie sullen doonen, wan Bibelschool foadich wia. Un Bibelschool es een sea, sea goodet Dinkj jewast fa mie, nich mie oajch vestonen. Oba ekj un väle von miene Frind, wie hauden een oajchtet Ziel em Läwen. Aus wie, een von miene Frind säd mol dit, un dee säd, aus hee no de Bibelschool fua, dan wist hee aules. Daut ieeschte Joa, aus wie toop no de Bibelschool fuaren, dee wist rein aules em Läwen. Dee fua bloos no de Bibelschool, om uttofinjen, wua Gott am wull aus een volltiedja Pastor hansaten. Daut es, waut hee werkjlich säd. Nu, 4 Joa enne Bibelschool sennen, daut eensje, waut hee jelieet haud, säd hee, es, daut hee noch nuscht wist. Un wie haben soo leicht dise Idee von, daut wie wellen ieescht eene Position haben, un wie wellen ieescht deenen, un wie wellen ieescht Mission doonen fa Gott, wan wie jleewen, wie sent jemoakt, om fa Gott läwen. Ekj bejäajend eenen Maun gaunz kort, un ekj haud am aul fa Joaren nich jeseenen. Kjeenmol mea jeseenen von ieescht, aus wie en Bibelschool jinjen. Un dee deed ne Hauntoabeit, un ekj bejäajend disen Maun, ekj spazieed met disen Maun. Un dan saut wie ons doa un spazieeden han un trigj von, waut hast met dien Läwen jedonen un soo wieda. Un dan säd hee to mie, ekj sie en daut latste Joa noch mol frie jeworden von aule Sorten Fanjet en mien Läwen. Un mie haft daut latste Joa noch mol aunjefongen scheen to gonen, waut ekj doo. Dise Oabeit, waut hee aul fa Joaren jedonen haud. Dan säd ekj, waut es de Trubbel? Dan sajcht hee, fa aul dise Joaren, von aus ekj no de Bibelschool jinkj, bat daut latste Joa, feel ekj mie emma schuldich, daut ekj dise Oabeit deed, waut ekj doo. Ekj feel mie schuldich, daut ekj hia soo schaufen doo, daut ekj nich een Missionoa sie äwa daut Mäa, daut ekj nich een Pastor sie, ooda een Jugendpastor, ooda dit ooda daut en de Kjoakj doo. Ekj feel mie schuldich. Un Gott sie Dank fa soone Menschen, waut doa rutkomen ut daut, oba lot mie sajen, waut ekj doamet meen. Weetst du, wuarom wie soo väl Farmasch han un Jeschaftslied un soone, waut doa oppwauschen doonen un soone, waut doa Mames, waut doa tus met de Kjinja sitten, waut doa aunmootich sent? Es wäajen wie han to dee jesajcht, wan dee nich waut wichtich woaren doonen em Läwen, dan sent dee to nuscht to brucken. Wie han Menschen jesajcht, daut de Identity henjt doavon auf, von waut dee doonen ooda nich doonen fa Gott. Wan dee weinich doonen fa Gott, dan sent dee bloos weinich wieet. Wan dee väl doonen fa Gott, dan sent dee väl wieet. Weetst du uk, wuarom wie soo väl Pastors han un Missionoaren, waut doa utbrennen un waut doa, ekj saul junt veleicht Nummasch jäwen, ekj hab nich Tiet doatoo, oba wan jie wissen, woo väl Missionoaren un Pastors utbrennen doonen, jie wudden junt wundren, jieda Joa. Weetst du, wuarom daut es? Because dee sent Pastors un sent Missionoaren un dee doonen eent waut deenen, wua dee nich sullen deenen, un dee sent nich jemoakt om to deenen, oba dee doonen daut, because see feelen sikj schuldich, wan dee wudden gonen farmen ooda irjentwaut aundret doonen, dan wudd daut nich goode Christen sennen. Wie doonen Dinja, fa waut wie nich jemoakt sent. Wie doonen Dinja, waut wie jleewen sullen doonen. Un daut haft aules doamet to doonen, met daut wie jleewen, wie sullen mea doonen fa Gott, enne Städ met Gott to bliewen. Un soo, jo, onse Identity henjt doavon auf, von woo väl Mission wie doonen, woo väl Deenst wie jäwen. Krakjt soo aus Jona. Jona wia een Maun, un ekj woa nich väl von am vetalen, lot mie daut bloos nenschmieten un kjeena Hus gonen läsen. Jona wia een guy, waut doa deed, waut Gott wull han, oba dee deed nich met Gott daut toop, waut hee sull doonen. Jona jinkj met de Tiet no Ninive, nodäm daut Gott am haud jewäsen, waut et stunt. Oba Jona jinkj nich wäajen dee Gott leewen deed, dee jinkj nich wäajen dee de Menschen leewen deed, dee jinkj bloos wäajen dee must daut doonen. Un daut es mien Problem, daut wie Dinja doonen, waut wie motten doonen, waut Gott well han, wie sellen doonen. Un daut sent de Menschen, waut doa von Gott läwen. Mie wundat daut, woo väl Menschen ekj en mien Läwen met spazieet hab. Besonda ieescht, aus wie väl met junge Menschen to doonen hauden, en veschiedne Städen fuaren, vetalen met junge Menschen, Camps han. Woo väl junge Menschen, wan ekj dee wudd froagen, woo steit daut met diene Jemeenschoft met Gott? Woo steit daut met dit en dien Läwen? Dan wudden dee sajen, fein ooda domm. Dan wudd ekj froagen, woo weetst du, daut fein ooda domm es? Dan sajen dee, wan et sea domm es, dan sajen dee, ekj doo nich väl läsen, ekj doo nich väl bäden, ekj doo noch nich methalpen. Ooda dee, waut doa säden, daut dee fein, dee wudden sajen, ekj doo jieda Dach de Bibel läsen, ekj doo jieda Dach bäden, un ekj doo ieescht waut Grootet en de Kjoakj, ooda. Un ekj säd, daut es nich mau, waut ekj froag. Ekj froag, woo deit daut met diene Jemeenschoft met Gott? Un dan säd ekj, ekj säd die daut. Ekj säd, nä, du sätst mie nich. Du sätst, du deist väl läsen un väl bäden un väl deenen, oba du sätst mie nich, woo daut met diene Jemeenschoft met Gott. Woo väl wie läsen, woo väl wie deenen un woo väl wie bäden, brukt nuscht doamet to doonen han, woo du jewossen hast met Jesus. Okay? Nu, daut kaun doamet to doonen han, oba daut brukt nich. Wie han 1000 Millionen Katholikjen opp de Welt. Väle von dee, dee bäden un läsen väl mea aus du deist. Wie han äwa 1000 Millionen Moslems opp de Welt. Väle von dee, dee bäden väl mea un läsen väl mea aus du deist. Meent daut, dee jlikjen Jesus? Meent daut, dee sent enj met Jesus? Nä, daut meent nich. Dee deenen väl dolla aus du deist. Meent daut, dee leewen Jesus? Dee doonen nich. Mien Punkt es, wuarom doo wie, waut wie doonen? Woo doo wie, waut wie doonen? Väaje Sindach dan vetald wie gaunz kort von de Menschen, waut doa von Gott läwen doonen, Consumers Christians, waut doa sikj selfst en daut Zentrum nenjesat han un aules, waut Menschen doonen un waut Gott deit, daut mott rom an dreien. Wan Menschen mie nich jäwen un wan Gott mie nich jeft, waut mie fält ooda mie jankat, dan sie ekj ontofräd. Nu, dise Menschen woa wie nich sennen, wan wie daut nich hieren, woo domm sikj daut hieet, dan woa wie nich soo dise Menschen sennen. Soo nu woa wie nich mea fule Christen sennen, nu woa wie nich mea en de Benkj sitten. Soo waut woa wie nu? Un väle von de Menschen, wan dee han von Gott jeläft un dee nu aunfangen fa Gott to läwen, dan saten dee bloos een aundret Dinkj en daut Zentrum nenn. Nu horch een Stekj lenja, because et woat sikj interessaunt hieren. Oba daut eensje Dinkj, waut dise Menschen jetuscht han, es daut Zentrum. Waut ha wie en onse Medd? Es daut mie selfst ooda es daut Mission? Es daut mie selfst ooda es daut de Deenst ooda de Oabeit? ooda de Beroopunk, waut ekj hab? Waut hab ekj en mien Zentrum? Nu lot mie bloos gaunz kort to die sajen, nuscht jehieet en disen Zentrum en dien Läwen nenn. Rajcht nuscht, oba doa jehieet wäa nenn. Nich waut, oba wäa jehieet doa nenn. Un soo, wan dise Menschen, waut doa fa Gott läwen, wan dee aules no Mission dreien, daut kaun de gaunz, woo mott ekj daut sajen, onmaklichste, oba uk de gaunz onjesundste Christen sennen. Vejäf mie, daut ekj daut soo saj. Because dee jleewen, daut Mission es daut Punkt, rom waut Jesus saul dreien un nich Mission rom Jesus selfst. Un soo dan fang wie aun to judgen, wie fangen aun to rechten, wie fangen aun Finja to wiesen no de Menschen, waut nich soo denkjen aus waut wie doonen. Un waut je de Trubbel es, dee sellen nich soo denkjen aus waut wie doonen, wan wie soo denkjen. Goode Norecht es dit, daut wie haben de Bibel voll. Wie haben de Bibel voll von woo Gott well met die en connection komen, woo Gott well met die toop sennen enne Städ, daut du saust fa am läwen. Nu lot mie gaunz kort sajen von wuarom wie soo denkjen välmol. Daut es een sea wichtja Varsch, hinj en Matäus benn. Un jie kjennen opp june small groups well ekj äwablädren von vetalen, oba daut sajcht dus dit. Jesus sajcht: "Got en de gaunze Welt un prädicht daut Evangelium to de gaunze Welt." Right? Jrods ver däm sajcht daut, Jesus sajcht: "Mie es jejäft worden aule Jewault em Himmel un opp de Ieed." Un doavon näm wie daut rut, daut Gott haft ons jeschekjt, un ekj woa nu gonen, un daut kjrieen, un waut daut en Läwen jeft, ekj woa rein aules, waut ekj von nu aun wieda doo, rom miene Mission dreien. Jesus haft de Jewault jejäft, Jesus haft de Autoritäet, dee haft mie jeschekjt, un ekj woa nu gonen. Okay? Daut Problem es, daut wie nich met Jesus toop gonen, un wie gonen nu onen Jesus un wellen de Welt veendren. Nu, ekj well junt een sea wichtjet Dinkj wiesen, un ekj hab doa probably meamol von vetalt, oba horcht no dit. Aus Jesus sikj 3 Joa trigj dise Jinja roopen deed, un mea, un dee roopt dee doa rut, weet jie noch? Dee säd to dise Junges: "Jie sellen nu Menschenfescha woaren." Dee endat äare Beroopunk. Dee säd: "Jie sellen nu Menschenfescha woaren." By the way, dee deed nich aule Menschen sajen, dee sellen daut doonen. Oba to dise specific Junges säd hee: "Jie sellen de Tacht loten, jie sellen gonen Menschenfescha woaren." Oba ver däm daut hee säd: "Jie sellen Menschenfescha woaren", ver däm daut hee von Mission vetald, dan vetald hee von een Dinkj. Weetst waut hee säd? "Komt, folcht mie no." Daut heet met. Saj mol met mie toop: met. Daut heet met Jesus toop gonen. Okay? Daut säd hee ver däm daut hee dee schekjen deed. 3 Joa lota, aus Jesus em Himmel foaren wull, un dee säd to dise Junges: "Nu got en de gaunze Welt nenn." Weet jie waut dee fuaz doahinja säd? Waut säd hee? De gaunz latste Varsch en Matäus. Dee säd: "Ekj woa", ieescht sajcht hee: "Mie es aule Jewault jejäft, nu schekj ekj junt en de Welt nenn, un ekj woa" waut? Met, saj mol met mie toop: met. Ekj woa met junt sennen, soogoa bat daut Weltenj. Daut es een kjlien bät soo aus Jesus, dee wrapt daut aula en, von Aunfank bat daut Enj. Un dee sajcht: "Ekj well han, jie sellen Mission doonen, Autoritäten, aul dise Dinja sent doamank, Jewault es doamank." Oba Jesus well met die toop dise Welt veendren. Jesus well nich han, du saust auleen gonen. Un daut es ons gaunz jratsta Problem, daut Menschen, waut han Mission em Zentrum nenjestoppt, enne Städ met Jesus läwen, em Zentrum jemoakt. Nu, wuarom es daut soo wichtich? Daut es wichtich, because wan wie woaren de Welt beeinflussen met Jesus un wie jlikjen Jesus nich, woo woa wie dee beeinflussen? Wan wie woaren de gaunze Welt de goode Norecht von Evangelium brinjen, veleicht woat et nich goode Norecht sennen, veleicht woat et bloos gooda Rot sennen. Ekj hab daut Biespel meamol jebrukt, oba ekj hab eemol to de Frues jesajcht, wan jie to jun Maun prachren musten, daut dee junt soone Roos no Hus brinjen, woo sea wudd jie de Roos jlikjen? Jie han fa 3 Moonat jeschlemt un jeprachat un jedonen, dee saul mol eene Roos no Hus brinjen fa die. Nu eene lange Tiet schlemm, dan kjemt hee met de Roos no Hus een Dach von de Oabeit, dee kjlieet opp dän Desch un sajcht: "Hia es diene Roos." Jie wudden dee jlikjen, nich? Wudd jie dee jlikjen? Some von junt sajen jo. Wudd jie dee trigjkjliedren, nich? Wuarom wudd jie dee nich jlikjen? Du wust eene Roos, nu hast du eene Roos. Ooda wust du waut aundret un du kjrichst eene Roos. Oba wan dien Maun een Dach no Hus kjemt un dee brinjt die eene Roos, nich wäajen de Roos, oba wäajen dee die jlikjt. Wäajen daut es eene Jemeenschoft, wäajen daut es eent met die, dee jlikjt die, dee well die. Un dee wiest die daut, daut dee jlikjt die. Un doawäajen, as a byproduct, aus een Utkomen von woo sea dee die jlikjt, brinjt dee die eene Roos. Woo sea jlikjt dee die? Oba wan du nich Rosen jleichst, dee woascht du jleichen, woascht nich. Mien Punkt es dit. Waut en de Welt moakt ons denkjen, daut wan wie nich eent sent met Jesus un wie gonen en de Welt nenn un wie brinjen de goode Norecht no dise Welt un wie läwen fa Gott met aules, waut wie haben, daut wie woaren goode Norecht doa han brinjen, wan doa kjeene Jemeenschoft es? Wie doonen daut, wan wie sellen daut doonen. Oba brinj wie Jesus doa han, because wie jleichen Jesus? Woat daut aunjenomen sennen ooda woat daut nich aunjenomen sennen bie de Menschen, waut doa horchen? Un daut es mien Punkt doamet. Ekj jleew, daut es soo wichtich, daut wie ons lieren, daut Mission es een Journey, daut es nich bloos fa die, yes, Jesus es doa jebläwen, nu motst du die en de Welt weeten, un nu woascht du de Welt endren fa Jesus. Because daut es een Läwen, wua wie fa Gott läwen. Nu, Paulus, dee, ekj jleew eenjemol, daut wie haben soo väl Takjsten nich sea goot vestonen, ooda wan daut wie daut een Mindset haben, von daut wie motten gonen fa Gott schaufen, wie sent en siene Sklowen. Doawäajen hab wie some von dise Takjsten soo jeläst, aus waut wie doonen, oba Paulus sajcht opp jewesse Städen, daut wie sent Sklowen. Wiels hee sajcht, wie sent Jesus siene Sklowen. By the way, wan hee von Jesus siene Sklowen rät, dee meent niemols, daut wie sent unjadrekjt un daut Gott es domm to ons un wie kjennen nich väa un dee woat ons nu bloos aules moaken doonen, waut hee, daut es nich, waut dee meent. Dee meent, daut ekj sie een Sklow jeworden to Jesus, because ekj leew dän soo sea aus nuscht aundret em Läwen. Wan Paulus rät, daut ekj sie een Sklow fa daut Evangelium, dee meent bloos, daut ekj sett hia em Jefenkjnis, wan ekj daut Evangelium jeprädicht. Un soo väl Menschen, nu moak waut ekj saj. Paulus es de gaunz jratsta, de gaunz basta Deena, de gaunz basta Missionoa, waut wie soo wiet jeseenen haben buta Jesus. Okay? De Uasoak, wuarom wie daut Evangelium hia haben, es wäajen Paulus, dee jinkj no de reemische Welt un dee prädicht daut Evangelium en de griechische Welt nenn. Okay? Oba horch nu dit. Mission wia nich Paulus sien Zentrum. Mission wia nich Paulus sien Zentrum. Wie haben Millionen Christen, dee woaren meed von läwen, dee woaren meed von Mission doonen. Wie haben junge Menschen, dee veloten de Kjoakjen, wäajen dee sent meed von dit Läwen. Wie haben junge Couples, dee divorcen, wäajen dee sent meed von dit aula. Oba wie nämen ons nich Tiet toom utwinjen, waut Paulus sien Zentrum wia. Wie jleewen, daut wia Evangelium. Wie jleewen, daut wia de goode Norecht. Wie jleewen, daut wia Mission. Daut wia nich. Un ekj hab nich jenuach Tiet, om die daut aula proowen, oba läs mol Efeesa Kapitel 4. Dee sajcht to aule Kjoakjen, wua dee hanschrift. Ooda en aule Gruppen uk, dee. En Efeesa 4 sajcht dee daut, doa es een Zentrum to junt aus eene Kjoakj. Un daut Zentrum es nich june Mission, daut Zentrum es nich june Gowen, daut Zentrum es nich jun Deenst, daut Zentrum es nich aul dit. Dee sajcht, daut es Jesus. En Efeesa 4 sajcht Paulus, de gaunz eensje Wajch, daut jie weeten, jie haben jewossen, es wan jie dit haben. Daut es, waut dee sajcht. Läs daut doa. Dee sajcht, jie haben aule veschiedne Gowen jekjräajen un Gott brukt junt opp veschiedne Wäaj. Un eenjemol hab wie veschiedne Pastors jehaut en ons Läwen. Wie haben äwa Gott, unja Gott un von Gott un fa Gott jeläft. Un wie weeten nich, aus wie jewossen haben. Wie haben jeendat. Oba de gaunz eensje Wajch toom weeten, aus du jewossen hast, es, wan du Jesus hast bäta kjanen jelieet un wan du enja best met Jesus. Un met enja sennen meen ekj nich bloos dolla rakren, daut du dichta bie Jesus kjemst, oba daut aunnämen, daut Jesus es gaunz een Wajch jekomen. To de Filippa sajcht Paulus, un ekj jleich, waut hee sajcht en Filippa 3, daut es eene aundre Kjoakj, de Schreft, dee sajcht, aul daut aundre es garbage fa mie, von dan aus ekj Jesus hab jefungen. Dee sajcht nich, aul daut aundre es garbage, von dan aus ekj hab aunjefongen, daut Evangelium to prädjen. Nich aul daut aundre es garbage aus de Mission ooda mien Deenst. Dee sajcht, aul daut aundre es fa mie nich mea soo väl wieet, von dan aus ekj Jesus em Zentrum jemoakt hab. Weet jie, waut Paulus to de Kolossa sajcht, en Kolossa 2? Hee sajcht, daut es een Treasure, daut es een Schatz, daut es een goldna Box voll wieetvolle Dinja, doa soo irjentwua. Un dee woascht du sest noch nich finjen, aus en Jesus Christus. Nich en Mission, nich en Deenst, nich en de Kjoakj, nich en jant, oba en Jesus. Nu, waut ekj proow to sajen, ekj well some von dise Varschen schekjen, daut dee kjennen en small group forms nenn, daut jie dee kjennen äwakjikjen, oba waut ekj proow to sajen es dit: Please, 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 denkj nich, daut Mission wia Paulus sien Zentrum. Deenst wia nich Paulus sien Zentrum, Jesus wia. Un nu, ekj well junt disen latsten läsen, waut ekj hia well metdeelen, oba daut es Reema 8, wua Paulus schrift to de reemische Welt un to de reemische Kjoakj, es dit. Ekj wudd jleichen, daut jie june Bibel nämen ooda hia nu sennen, soo aus jie wellen. Oba ekj wensch, jie wudden somehow disen Tekst highlighten ooda irjentwua aunschriewen un en jun Tekst moaken. Daut sajcht es dit. Daut sajcht, dee, dee von Gott sien Jeist jeleit woaren. Ekj well han, jie sellen daut eene Wuat moaken, wan dee sajcht, dee sent jeleit. Daut sent nich bloos soone Menschen, waut doa sent jeschowen, jedräwen, unja Druck jemoakt un bemott. Dee sajcht, dee komen met dän Heiljen Jeist. Okay? Dee foljen no. Daut es een Wellen, daut es een Jankren, daut es, ekj sie okay met daut doonen. Dee sajcht, dee waut von Gott sien Jeist jeleit woaren, sent Gott siene Kjinja. Ekj wudd jleichen, daut jie daut Poat opp weinichstens fa eene haulwe Minut bekjikjen deeden. Daut sajcht nich, daut sent Gott siene Deena. Daut sajcht nich, daut sent Gott siene Missionoaren. Daut sajcht nich, daut sent Gott siene Pastors. Ooda daut sent dee, waut dise groote Projects dreien han. Dee sajcht, daut sent Gott siene waut. Dee sajcht, daut sent Gott siene Kjinja. Dise groote Idee von daut Gott doa huach em Himmel es un du best hia soo, daut es nu met eemol, pff, nich? Nu es daut met eemol foadich jemoakt. Dee sent deeselwje Famielje. De Gott, waut em Himmel es, un de Persoon, wäa du best, dee kjennen nu met eemol toopkomen. Daut sent Kjinja, daut sent nich bloos Oabeida, daut sent nich bloos Deena, daut sent Kjinja. Dee jeit wieda un dan sajcht et, daut jie haben, dee rät to de Kjinja, dee rät to dise Menschen, waut dise Connection nu han. Dee sajcht, jie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen. Okay? Dee sajcht, jie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen. Okay? Derch wäm jie junt ferchten, ooda derch daut jie junt ferchten motten. Wie haben von Aunfank aun jerät von de Uasoak, wuarom Menschen soo ooda soo ooda soo, unja ooda äwa, waut emma fa Gott läwen. Daut sent de Menschen, waut doa Angst han, dee loten Angst sikj driewen, dan nämen de Kontroll un doonen, waut dee selfst wellen. Okay? Un soo, soon Jeist hab wie nich jekjräajen, een Jeist, wuaderch du die kaust ferchten. Un lot mie eent kloa moaken. Wan du Gott sien Kjint best, dan hast du dän Heiljen Jeist jekjräajen. Wan du dän Heiljen Jeist jekjräajen hast, dan best du Gott sien Kjint jeworden. Daut es kjeen Wajch rom. Gott siene Kjinja han aule dän Heiljen Jeist. Un soo, du hast een Jeist jekjräajen, dan best du Gott sien Kjint, un du best Gott sien Kjint, wan du dän Heiljen Jeist jekjräajen hast. Un soo, dis Jeist es nich een Jeist von Angst, wua du bloos Angst hast, ooda een Sklowenjeist, wua du motst bloos rakren un motst bloos deenen un motst bloos gonen. Soo, dit es, waut Gott nich jedonen haft, okay? Dee sajcht, dit es, waut du nich jekjräajen hast. Oba dan jeit hee wieda un dan sajcht hee, waut wie nu jekjräajen han. Dee sajcht, jie haben een Jeist jekjräajen, derch dän Gott junt aunnemt. Aus waut? Woo nemt Gott die aun? Aus sien Kjint. Daut es wada nich een Sklow, daut es nich een Missionoa, daut es nich een Deena. Dee sajcht, Gott haft die aunjenomen aus sien Kjint. Daut heet met Gott toop. Un soo Gott, wie han eemol daut wundaboare Idee jebrukt, daut ekj hab mie bekjieet un ekj hab Jesus aunjenomen. Weetst du daut, ea du Gott aunjenomen hast, dan haud hee die aul aunjenomen? Because Gott well die. Gott haft die noch emma jewollt. Wie läwen eemol daut Läwen, wie sajen, Gott, mie es du nu schlieslich goot. Ekj hab enne Welt jeläft, ekj hab en Sind jeläft, un nu es mie Gott goot, nu well ekj dän aunnämen. Gott wia die goot. Gott wia daut goot, wäa du wieescht, un dee neem die aun, krakjt soo aus du wieescht. Okay, daut es de Idee. Dee sajcht, Gott nemt die aun aus siene Kjinja. Okay? Nu, ekj well han, jie sellen daut latste Poat moakjen, wäajen daut ieeschte Poat, daut es Gott siene Sied. Daut latste Poat es miene un diene Sied nu trigj no Gott. Un daut es nich een Rakren, daut es nich een Deenen, daut es nich, ekj mott aul dit doonen, om no Gott komen. Dee sajcht, dän Jeist, waut wie jekjräajen han, derch dän haft Gott ons aunjenomen, oba wie no Gott es waut? Wie am aunroopen. Daut es daut eensje, waut dee sajcht. Dee sajcht, wie kjennen am aunroopen aus waut? Aus een Ieejendeema, aus een dolla Boss, ooda waut, woo kjenn wie Gott nu aunroopen? Dee sajcht, aus een Daddy, aus een Voda, oba dan moakt dee sea kloa un sajcht dee, een leewa Voda. Daut es de Position. Daut es, wua du diene Identity häakjrichst. Nich von Sklowen, nich von Deenen, nich von Rakren, nich von waut du jedonen hast ooda nich jedonen hast. Du kjrichst diene Identity bloos gaunz kloa un krakjt von Gott. Wan hee die aunnemt. Un du kaust nu Gott aunroopen aus een Voda, aus een Daddy. Un dee moakt sea kloa, daut es nich een abusive father, daut es nich eena, waut die haft wee jedonen ooda well wee doonen. Daut es eena, waut die goot es. Nu, ekj weet nich, ekj saj junt honestly, ekj weet nich, waut fa een Pastor du jehaut hast, ooda woo du vesieekjst met Gott to läwen, ooda fa Gott to läwen, ooda unja ooda äwa Gott to läwen. Ekj weet nich, wua du best de mieeschte Tiet en dien Läwen jewast, oba ekj wensch, dien Pastor wudd vondoag endren krakjt en waut hee es. Un waut ekj meen es, daut ekj wensch, du wurscht Gott aunfangen auntoroopen, soo aus dien Voda, soo aus du noch Kjimma hast. Ekj sach en People's Magazine eene gaunze Rieej von Bilda en Stoot trigj. Eene gaunze Rieej Präsidenten, ekj weet nich, aus jie History jlikjen, oba dit es Jimmy Carter, daut es een Präsident, waut sien Mejal Amy opp de Schoot helt en siene Office. Ekj jlikj dit Bilt, oba ekj funk daut een bät frakj sitt, because ekj jlikj Bilda to nämen. Dee hauden soo een bät bätre Oabeit doonen. Hia es een aundra Präsident, dit es Mister Clinton, Bill Clinton. Dee haft siene Dochta Chelsea en siene Office, wua dee de jratste Entscheidunk fa de Welt moaken doonen. Un dise Mejal, dee steit doa ver äa Daddy un spält doa. Hia es een aundret Bilt von John F. Kennedy. Dee haft sien kjliena Benjel Johnny doa bie sien Desk, aulsoo bie sien Schriewdesch. Un dee kaun doa lud sennen, dee kaun doa spälen, dee kaun doa met Daddy toop bie siene Feet sennen. Hia es een Bilt von Obama un siene Dochta, dee spält en de Office Plinza met am. Hia es een Bilt von wada Mister Kennedy, dee haft twee von siene Dochta doa en siene Office. Wada, moakjt, dit es de Office, wua aul dise groote Entscheidungen jemoakt woaren un aul dise Ideeen derchjedreit woaren. Un dee daunzen doa, een von siene Mejalkjes, een Jungkje. Un de Daddy, de Präsident, dee sett opp een Stool un klapt un sinjt een Leet to dee, daut dee kaun daunzen. Kaun ekj die eene Froag froagen? Waut wurscht du motten doonen, daut du wurscht 5 ooda 10 Minuten von disen Präsident siene Tiet haben? Du wurscht motten waut buta jeweenlich wichtich sennen ooda doonen ooda wellen doonen ooda vespräakjen, nich? Wuarom kjennen dise Kjinja Dach fa Dach doa met de hechste Mana toop läwen? Waut es de Unjascheet? Daut es sea eefach. Un ekj hop, du woascht die niemols vejäten. Daut es bloos doawäajen, wiels daut sent Kjinja to dise Mana. Sest nuscht. Dee brucken nuscht vespräakjen, dee brucken nuscht doonen. Dee sent bloos Kjinja. Un wan du dee Idee woascht to hoolen kjrieen, daut du kaust ver dän Kjennich von Kjennichs komen, nich wäajen woo väl du jedonen hast un woo väl Mission du jedonen hast, oba dee nemt die aun. Weetst du, wuarom de Schriewa von Hebräa sajcht, daut du kaust met Confidence ver dän Jnodentroon komen, wan emma die daut fält? Ver disen Troon, wua de Kjennich von Kjennichs setten deit. Weetst du wuarom? Nich wäajen du hast daut vedeent, nich wäajen du best soo schentlich schmock jewast. Daut es bloos wäajen du best sien Kjint. De Kjennich, waut de Stierns doa han jesat haft, dee es uk dien Daddy. Un Jesus säd, soo steit en dit, ekj hop, jie woaren dit en Denkj hoolen, ekj hop, du helst dit en Denkj fa die. Jesus sajcht, de gaunz eensje Wajch toom no am komen es aus een kjlienet Kjint, soo aus de kjliene Kjinja, remember? Wie proowen uttofinjen, waut meent daut? Daut es eefach. De Kjinja han sikj nuscht vedeent, de Kjinja han noch niemols doa waut fa jedonen, oba dee sent bloos Poat von onse Famielje, wäajen dee sent aunjenomen, dee sent bloos Poat von onse Famielje. Nich wäajen waut dee aules jedonen ooda nich jedonen han, dee sent bloos Poat von onse Famielje. Un ekj hop, daut woat dien Pastor sennen vondoag. Un hee steit äwa, un hee steit unja, un hee steit met ooda fa Gott. Ekj hop, du woascht bloos mol komen, soo aus wan de Kjennich dien Voda es. Nu, ekj wunda, kaun ekj waut froagen? Ekj wunda, wan daut wudd Werkjlichkjeit ooda Reality fa ons woaren. Daut aules waut du deist un aules waut du nich deist, daut deist du met dien Daddy toop. Du läst, wäajen du hieescht von dien Daddy, du bätst, wäajen du vetalst met dien Daddy, du kjemst no de Kjoakj, wäajen du west met diene Breeda un Sesta toop sennen, un Daddy es bie die. Un dis Daddy es de Kjennich von Himmel un Ieed. Un du weetst, daut du kaust bie dän sien Schriewdesch setten, du kaust to dän sien Troon komen. Un wan du west, dan kaust du soo aus kjliene Kjinja aunstauntlich oppstalen un daunzen un lachen un dee woat kloppen un met die toop sinjen. Ekj wunda, woo dise Kjoakj woat luten. Ekj wunda, woo dise Community woat luten, wan daut es, wäa wie wieren. Wan daut es, waut wie opp ons jleewen. Wan wie wudden gonen vetalen von onsen Daddy, waut hee aules kaun doonen. Ekj hia gaunz kort, gaunz hia kjliene Benjels buten von äa Daddy vetalen. Un ekj wull die sajen, dee Daddys, dee kjennen bloos sea, sea väl doonen. Un jieda een von dee kaun daut baste. Dee haben sikj too lang jesträden, wäa Daddy daut stoakjste, wens Daddy daut stoakjste wia. Un een von de Junges wia mien Jung. Un ekj wist, miena wia rajcht, oba wan kjliene Junges von äa Daddy vetalen, wan äa Daddy jleichen, daut es onjleeflich. Kjeena brukt dee moaken von Daddy vetalen, dee doonen daut bloos because dee jleichen Daddy. Ekj wunda, woo onse Omjäwunk wudd luten, wan wie nich wudden fa Gott läwen, oba wie wudden met Gott läwen. Ekj wunda, horch mol häa, woo väl wie wudden fa Gott jedonen kjrieen. Oba daut es nich de Idee, de Idee es met. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut, dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.